Okay. Uri mu muduga ngaha ni gwawe canke lift canke jewe essentiel nuko ambonye nashize ngaha. Aja kumenya mu muduga wicaye mu niba gwanje tabagwanje nibikuraba. Twenga hajya bavuga mu kirundi ngo utaraburogwa gira ngo yobunya blaze. Iyo migani yawe niba nkumbwa ntuba. Wapi? Utarakwitirwa mu isengero yibaza ngo Bikira Maria araza gutabara. Ariko kuri bavuye kubera iki? Je ndasha kandi nubikupe. Waviriye iki? Waragize ikosa. Alors merci beaucoup mwese mwako muradukurikirana. Ariko nibayikupe. Wagize iki? Reka tugarukire ngaho. Woza bikwishura nawe. Umwanya uraheze. Basirigana kubaza ibindi. Oya umbaza gute? Tuyage mane. Umva umunsi uzozana kamera yawe na micro yawe ukaza kumva ivyo kubaza. Arafite amakosa. One, two. Aiza classic kure maisi. Mungu mbele sisi nyuma, imani mbere yacu tubi nyuma yabo. Murabizi niko twama tubigenza. Uno munsi ndi mu ntara ya Ngozi. Twashitseyo. Turi kumwe na B-Face on the floor. Mzee wa miswaga. B-Face inakwaje bro? Mzuka. Umetisha. Kama kawa. Performance yawe je kuva ndamuzi B-Face nubwa mbere muri performance nkinga. Shaka kumenya kujya ku developer performance zawe ninda bigupangira cyane niwe uvuga ati abanyengozi babakeneye ku abanyabujumbura bakeneye ku oya ni jemenye ibyo tuyagana public ibyo mpangiye kawaida iyo wambaye impuzu y'undi muntu itagukwira irakuroka sivyo rero bisigura yuko ibyo rinze mpangira no hava nsanga ndiko ndadidinganya ariko wabibonye ko ndabikora nk'ivyo wanje nyine umuzuka wawe no musi warurenze boss nakanwa nkwe like niko na man akabia canke kaganja wacishije hajya barapa ndazi hajya ko abapasiteri bavugira muri tenoro ni kubera abo bacomye buke bavuga gute bavugira muri tenoro ijwi ryo hejuru sana twama tubabwira yes ashimwe cha narababwiye ariko rero nashaka ndakubwire no ni inspiration naturelle kubera ko kenshi na kenshi wanashaka inspiration za telechargement nta ninguvu ziba zifise B-Face uno munsi nabonye ariko araguha amafaranga abantu kuri stage live jewe narimenyereye kabisa kuba aririmbye ariko ararimba bakabamayira abafan babo hajya wavuye n'amafaranga na gute hajya ayo naharuye ni menshi urafise ngaho mufuko cyangwa je naciye umugani mvuga ngo akarizo kimeneki yagaho gahambije umuntu wese yampaye nabwo yo bari sambare nubwo yo cyo bari giceri irujya n'urukundo bro nicerekana ko udatamba wirorera ya rero jewe vraiment novuga yuko naryohewe sikuvuga ko ajya amahera ariyo yanzanye jewe naje mfise contrat iwanje kandi naje kugira ngo ndabereke ivyo nshoboye na confidence y'akazi kanje ivyo bindi vraiment ndabibashimiye Imana ibahezagire ariko sivyo mba nashize mu mutwe sivyo mba nashize ku mutima cyane ariko umuntu abikweretse nuko abakweretse ko akunda ibikorwa byawe biba byamukoze ko nabibonye ko baryohewe hari nabo bazibiye banka ko baza hajya imbere ariko ivyo byose birampa inguvu cyane kubera ko ukoze gutamba wirorera bibera abasazi blaze okay sawa B-Face on the floor hajya reka ndakubaza ibibazo bitatu ko ndumvura rushe reka ndakubaza ibibazo bitatu fast kugira ndakure kuruhuke by the way tubandanye n'ibindi bikorwa question number 1 ikibazo B-Face gora kimustera stress adakunda kwa journalist bakimubaza uko B-Face numwe maririmbyi baronka ama interview mention of course shaka kumenya ikibazo aba journalist udakunda bakubaza kandi ngunda kugaruka cyane kitamaze no kukujena tena na kimwe kinje kabisa urazi gituma ndi capable yo kwanka kucishura canke nkacishura ntunkubita none umva no cankira iki wewe shaka mbaza ivyo ushaka je ndi ngaha kugira umbaze nandi ndi ngaha kugira nkwishura ndakwishura nakwishura ntacungira no ramfunga no okay turonse diri yo kugisha abantu gukoresha prudence woikora woikubita man akazi nakazi bro ego kandi noneho uri kurabahimiriza kwikingira ingwara bisigura yuko umuntu wese uno mwanya kwanza nta umwanya wo kugira iyo publicité ariko iconzi cyo kwikingira ni kintu gikomeye okay sawa amafaranga ngana gute naho byogenda gute utoreza mu kugura inkofero kugura kundi inkofero sana ubu amumbaza ibibazo byo kugura ibintu mba nambaye kubera uwakunda kubera umaze kwimbaza incuro nyinshi atanye nyinshi yacu ronka urumva namba mugunda kukubaza cyane kugira numve ko nta musi numwe blaze ronka inyishu yibi akubwiye ati ubonye mbere uze wirenganire tu
ubonye mberewe none kutagira uyansubize oya je sindiko ndagurisha blaze. Uri mu muduga ngaha ni gwawe canke lift canke jewe essentiel nuko ambonye nashize ngaha aza kumenya umuduga wicaye muri niba gwanje tabagwanje nibikuraba. Wowe umaze kuronka iki mu muziki? Jewe ibyo maze kuronka sima kandi ave expose kuko abantu barakunda kuvuga ati abastar mnalewa tu sifa madem na ndio mnafaidi. Bifes abisha faidi nini kwenye muziki wako? Sijalewa sifa urigera mbona nahinduye demarche ngo ni kubera ngo nabaye umustar. Basi like inzu imuduga ibiki inyungu maze gukura muziki wako umaze kuyibona kuri inde byo by'inzu na n'imiduga hari nivyo ni banga Israel hano iva he none masho nkanye none mu y'amahera ashaka ubutwenga man biboneka yuko bifese ya ubutwenga hajya bavuga mu kirundi ngo utaraburogwa agira ngo yobunya blaze iyo migani yawe niba nk'uwo mugani nkuba wapi utarakubitirwa mu isengero yibaza ngo Bikira Maria araza gutabara haya arashaka kureka bakakumanyura fresh bivanye n'amakosa wakoze. Bisigura yuko we kubera utarabibamwo mushaka kumenya ivyo ari byo. Bifes ngo heruka kwambika umukobwa impeta. It's true. Inde uruko kwambika umubebe wawe ni ivyo nakubariye ni ivyo uwo mukobwa yakubwiye ni sakozi wawe. Si zinasemwa chini rega mubikora nuombaza ko ndiko nakubaza jewe Bifes nta kuntu mwoja nga rega nari gukora cyose none ko nabikoze warabibonye warabibonye none ariko navyumvise niyo mpamvu ndabikubaje none izo nsako nizo ntashaka je mbashaka kunza umbaza ibintu biri serious umbaze ati wewe uprevoya yakuzorongora ryari hama nka kwishura aho ni ryari nsako man je aho ni ryari rero nihagera nzokubwira umetisha sana bana turi kumwe na Bifes on the floor Boniface bro mimi nashukuru sana na mimi nashukuru pia uguma ugwiza imitahe kuri bibo ariko wavuye kubera iki je ndashaka kandi nubikupe waviriye iki waragize ikosa merci beaucoup mwese mwako muradukurikirana ariko nibayikupe wagize iki reka tugarukire ngaho wonza bikwishura nawe umwanya uraheze basirigana kubaza ibindi yari ombaza gute tuyage mane umva umunsi uzoza na kamera yawe na micro yawe ukaza kumva urafite amakosa nitwaza classic ni Isaac TV gira subscribe like na share hama stories zose zaje gushikira kunyishura bakunzi ba Isaac TV aravyanse arafashe na showbiz baramuvumbuye